Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah. Adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Amma ba'du. Pemirsa, sahabat Aqibat TV yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali lagi bersama kita seputar hikmah di bulan Ramadan. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, yaitu nikmat dengan berjumpa bulan yang sangat mulia, bulan yang sangat agung, yaitu bulan Ramadan. Bahkan tidak terasa bagi kita, waktu demi waktu, hari demi hari telah kita lewati, dan kita sekarang berada di penghujung akhir bulan Ramadan, itu bulan yang sangat mulia. Sahabat Aqibat TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, 20 Ramadan lebih telah berlalu dari kita, yang mana setiap hari dan malamnya begitu banyak rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikan kepada kita. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, syahrun awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu idkun minan nar. Rasulullah bersabda, bulan Ramadan adalah bulan yang 10 hari pertamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan begitu banyak rahmatnya kepada hambanya, dan 10 hari kedua Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan pintu maghfirah, ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba-hambanya, dan 10 yang terakhir Allah Subhanahu wa Ta'ala membebaskan hamba-hambanya daripada azab api neraka. Akan tetapi ya ikhwani fillah, adakah di antara kita yang sudah kembali kepada Allah? Adakah di antara kita yang benar-benar bertaubat kepada Allah? Adakah di antara kita yang menyendiri menangis di hadapan Allah, menyesali perbuatan kita, apa yang telah kita perbuat daripada maksiat kita, mukhalafah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apakah sebaliknya kita terus bermaksiat kepada Allah? Mata kita memandang yang diharamkan oleh Allah, telinga kita mendengarkan apa yang diharamkan oleh Allah, mulut kita berbicara apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau sampai kapan punggung kita ini memikul daripada dosa bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ketahuilah wahai ikhwani fillah, kita sekarang berada di penghujung akhir bulan Ramadan, 10 terakhir di bulan Ramadan, yang mana siang dan malamnya begitu banyak pandangan Allah, kasih sayang Allah, rahmat Allah, dan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengalir kepada kita, dan semua amal-amal kita pun dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika memasuki 10 terakhir bulan Ramadan, beliau meningkatkan dan menambah amal ibadah beliau kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti mana yang telah disebutkan dalam hadis Nabi, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama idza dakhala al-'ashru shadda mi'zarah wa ahya lailah wa ayqadha ahlah. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama memasuki 10 terakhir di bulan Ramadan, Nabi Muhammad mengencangkan lengan baju beliau. Maknanya
Nabi Muhammad di 10 terakhir, beliau meningkatkan amal ibadahnya kepada Allah melebihi daripada hari-hari sebelumnya. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ahya lailah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghidupkan malamnya khusus untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala wa ayqadha ahlah. Dan Nabi Muhammad pun setiap malam terakhir bulan Ramadan beliau membangunkan keluarga beliau, istri dan anak beliau untuk bersama-sama menghidupkan 10 malam terakhir di bulan Ramadan. Dalam hadis lain Nabi bersabda, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Barang siapa yang menghidupkan malam bulan Ramadan disertai dengan iman dan mengharap pahala dan ridha dari Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa yang telah berlalu. Ini adalah malam Ramadan. Secara umum setiap malam dikerjakan, diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala pasti. Terlebih lagi di 10 terakhir bulan Ramadan pasti ada sesuatu yang luar biasa yang Allah taala letakkan, berikan kepada hamba-hambanya di malam tersebut, yaitu malam yang sangat mulia, malam yang sangat agung, malam Lailatul Qadar. Kama qala Allah Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahr. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, sungguh kami turunkan Al-Quran di malam Lailatul Qadar. Tahukah kamu apa itu malam Lailatul Qadar? Lailatul Qadar adalah malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Maknanya ketika kita beribadah di malam Lailatul Qadar, itu lebih baik daripada beribadah 1000 bulan yang tidak ada di luar malam Lailatul Qadar. Maka semoga Allah Subhanahu wa taala mempertemukan kita dengan malam Lailatul Qadar. Amin amin ya rabbal alamin. Sahabat Aribat TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, malam Lailatul Qadar adalah malam yang dikhususkan untuk umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Malam Lailatul Qadar adalah malam yang istimewa. Saking istimewanya, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada seluruh malaikatnya, dan di antara malaikat tersebut ada malaikat yang sama sekali tidak pernah turun ke bumi. Pada malam itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat itu untuk turun ke bumi, dan Allah mengatakan kepada mereka, turun dan lihatlah kepada hamba-hambaku dan kekasihku yang mana mereka beribadah kepadaku dan menghidupkan malam Lailatul Qadar Allah. Ini adalah khususiat umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walidzalika qala nahnu al-akhiruna as-sabiquna yaumal qiyamah. Maka dikatakan daripada ulama, kami umatnya Nabi Muhammad adalah umat yang terakhir. Akan tetapi ketika di hari kiamat nanti, bahwasanya umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah umat yang terdepan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita umat yang selalu dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan selalu dipandang oleh Allah dengan pandangan yang kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga amal-amal kita, salat kita, puasa kita, ibadah kita di malam hari, siang hari diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.